Погибнитісны Комиысь боец рядӧвӧй Вячеслав Лаптев. Чужліс Киров обласьтын, овліс Сыктывкарын. Юралысь пасйис: миян земляк усис герой моз, помӧдз вӧчис воинскӧй да гражданскӧй могъяс. Сетіс олӧм чужан му миян войтыр вӧсна, ми некор ог вунӧдӧй сылысь подвиг. Владимир Уйба юкис шогсӧ боецлӧн рӧдвуж да матыссаяскӧд. Росгвардиялӧн «Зырянин», ОМОН да «Заря» СОБР збыльсяма условияясын нуӧдісны торъя операцияяс дырйи ӧтсӧгласа удж штурмӧвӧй группаясӧн противникысь гусьӧн. Занятиеяс помасисны преступникъяслӧн условнӧй вооружитӧм котырӧс кыйӧмӧн. Штурмӧвӧй группа казяліс мыж вӧчысьясӧс, кытшаліс, тупкис налы петанін да бырӧдіс. Отрядъяс кужӧмӧн вӧчисны ассьыныс оперативнӧй могъяс, юӧртіс ведомстволӧн пресс-служба. Юралысь аддзысьліс «Мы вместе» премиялӧн призёръяскӧд. 2016-ӧд восянь «Северный Урал» отрядса волонтёръяс лӧсьӧдӧны перевал Дятлова — плато Маньпупунёр 100 километр маршрут. Владимир Уйба висьталіс, мый ачыс аддзысьліс доброволечьяскӧд плато вылын. Это проект, который не просто там труд, огромный труд, но его без души, без любви, вот, к земле, к тому, что ты делаешь, не сделать. Просто так таскать тяжести на себе, ну, в общем, и изо дня в день, это, в общем, такая ещё история. Тем не менее, вот, на самом деле именно такие проекты объединяют людей, зажигают, и я знаю, что ежегодно к этой работе к вам как к магниту притягиваются люди, которые, в общем, ещё вчера, может, и не думали, что они вдруг начнут тоже заниматься вот таким важным, но при этом абсолютно бескорыстным делом. Волонтёръяс висьталісны юралысьлы аслас планъяс йылысь. Таво найӧ вӧчасны 400 метра кузьта москияс. 2 миллиона грант кындзи ковмас содтыны и ассьыс сьӧм. Пӧвъяс, кӧртувъяс, сюръяяс вайӧны плато вылӧ сӧмын вертолётӧн. Волонтёръяс шыӧдчисны юралысь дінӧ, корисны отсавны вайны стрӧитчан материалъяс. Владимир Уйба тшӧктас правительстволы видлавны та серти позянлунъяс. Эмбур да муяслӧн комитет шыӧдчис федеральнӧй шӧринӧ, вӧзйис паськӧдны Арктикаса гектар республикаса территория пасьта. Йӧз вермасны донтӧг босьтны му участок, а территорияяс сӧвмыны. Та йылысь сёрнитісны Госсоветын, видлалісны оланпас бала. Сы серти Арктикаса гектаръяс лыдӧ кӧсйӧны пыртны Воркута дорын куим территория, лӧсьӧдны сэні «Северное сияние» туристическӧй кластер. Пилотнӧй проект дасьтӧма Комиын. Ӧні кырымалӧма Арктикаса муясӧн донтӧг вӧдитчӧм йылысь 40 сёрнитчӧм. Сюрисны и мытшӧдъяс. Кӧнсюрӧ Арктикаса гектар воӧма налы вӧр фондысь территория, кӧні оз позь стрӧитчыны. «Строитель» Сыктывкар босьтіс витӧд места Россияса вылыс лигаын. Бӧръя матчын миян команда веніс Архангельскысь «Водникӧс» 7:3 тшӧтӧн. Водзмӧстчисны Павел Арзубов, Кирилл Мамонтов, Сергей Елфимов да Иван Кораблин. Турнирлӧн зарни вӧсна кутасны тышкасьны Красноярскысь «Енисей» да Арсеньевысь «Восток».